pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugos nga Pilipinas, 1:56 p.m. Mapingakulop sa aton nga tanan, adiyan aton mga balita sa yana nga pangurason. AIDS Candlelight Memorial 2025 gindumara sa komunidad sang Calbayog kasumpay sa pag-obserbar ug pagpakita kusog sa pagkontra sa HIV or AIDS. Pamatian tan detalye kan Suzette Pretensyo. Radyo Pilipinas Report. Ginsalin orog sa siyudad San Calbayog ang 2025 AIDS Candlelight Memorial Kasankolop Mayo 27 sa Kako Theater ni Haga Park. Igin pahinumdom sa okasyon ang mga kinabuhi nga nawara tungod sa HIV o AIDS samtang ginpasidunggan ang kusog ngan pagpadayon sa mga buhi nga apektado sa sakit. Ang tema sa selebrasyon, We Remember, We Rise, We Lead, nagpapakita sa panawagan para sa padayon nga pakigbisog kontra HIV o AIDS, pinaagi sa edukasyon, suporta ngan pagwara sa stigma. Ginpartisiparan ang aktibidad sa mga magkadurodilain nga miyembro sa komunidad ngan opisyal sa gobyerno. Sa mensahe ni Mayor Raymond Uy, iya ginhatagan doon ang importansya sa paghinumdom, paglaom ngan papel sa liderato sa pag-atubang sa issue. Pinaagi sa aktibidad, ginpakita ang pagkaurusa sa Calbayog sa paningkamot nga matapos na ang negatibong epekto sa HIV o AIDS sa komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Municipal Sports Center sa Santa Margarita gintikangan na ang rehabilitasyon. Pamatian tan detalye sa pagbalik ni Suzette Pretensyo. Radyo Pilipinas Report. Dito naman sa bungto sa Santa Margarita, Samar, gintikangan na ang rehabilitasyon sa Municipal Sports Center sa bungto sa Santa Margarita, Samar, partikular ang pag-upay sa rubberized wood flooring nga dako ang papel sa mga sports events ng community gatherings. Ang proyekto nga ginkikita nga sentro sa mga pampubliko nga katitirok ginlalauman nga matatapos antis sumulod ang bulan sa Hulyo. Ini nga timeline nagahatag sa igo nga preparasyon para sa pagdumara sa damo nga aktibidad nga nakahanay para sa kapatronan sa bungto. Samtang sabot nga sa trabaho, personal nga gin-inspeksyon ni Mayor Felix Roma Panganuron ang kamutangan ngan kalidad sa rehabilitasyon agud masiguro nga nauyon ini sa panginahanglan sa komunidad. Gintutudlok liwat ini nga pasilidad nga pag-andam para sa mutya sa summer nga nakatalaan nga pagbuhaton sa bungto. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretensyo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Ini ang kabugusan sa aton mga balita sena nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog para sa news updates. Masunod na ang programa Huwan Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom